Être Anthony Dolbec, qui va passer au cabaret de la poésie. Bonjour tout le monde. Octobre m'a pas mal influencé ce mois-ci côté poésie. Le premier que je vais vous lire, je pensais, la première fois que j'étais venu, je pensais que c'était Cabaret Dada. Ça a finalement été le Rire Vert. Mais ça m'a quand même inspiré. Je regrette pas y avoir été parce que sans ça, j'aurais pas eu en tête cette lettre d'amour à la lune. En vue avec la super lune, justement. Je suis en amour. À chaque fois que je la vois, je tombe en amour avec elle. Surtout lorsqu'elle est pleine. Elle me baigne, moi et ses admirateurs, de sa blancheur, de sa lumière, de son énergie féminine et divine. Je suis en amour. Tout comme beaucoup d'hommes auparavant, je suis tombé en amour avec elle, avec ses rondeurs, avec ses cycles, son existence. Pierrot ne m'en voudra pas, lui, qui pourtant est dans son lit, sachant inconsciemment ou innocemment que nous ne la méritons pas, surtout depuis que nous avons remplacé la plume et le feu par le clavier et un écran bleu. Je suis en amour. Mais en ce soir d'octobre, en plissant les yeux, je remarque son visage. Il me semble craintif, anxieux, apeuré. J'aimerais bien savoir pourquoi. De quoi as-tu peur, ma belle? Pourquoi cette tristesse dans ton être? Qui t'a fait mal? Cassiopée? Orion? Ou est-ce ce maudit soleil, ce soi-disant Dieu avec lequel tu as rendez-vous une fois de temps en temps pour une petite vite que nous, humains, considérons comme ni plus ni moins qu'un phénomène? On va se rappeler tous l'éclipse scolaire de l'année dernière. Un magnifique soleil et sa chaleur est là pour rester longtemps, disent en chœur les annonceurs météo au sourire contreplaqué. Mais assez parlé de lui, c'est toi qui m'intéresse. Parle-moi de toi. N'aie pas peur, laisse couler tes larmes d'argent en moi. Toi qui de là-haut est admiré de tous, mais qui ne te mérite guère. Promenons-nous pour quelque temps. Promenons-nous en silence si t'insistes. Je suis en amour avec toi. Toi qui es si seul malgré ta beauté millénaire. Toi qui as vécu plus longtemps que moi et qui continueras de vivre quand je ne serai plus de ce monde sur lequel tu veilles. Lorsque le paysage abysmal du soir règne en roi et maître, avant de laisser place à la nuit. J'aimerais tant t'avoir dans mon lit, ne serait-ce que pour t'avoir dans mes bras. À quoi ressemblerais-tu si tu avais forme humaine? La peau blanche comme la lumière, les yeux noirs comme l'espace, avec de beaux longs cheveux d'argent, longs jusqu'à tes chevilles, voluptueux à la largeur de tes bras, léger comme l'air, flottant au rythme de tes bras. Comme j'aimerais goûter à tes lèvres, simplement pour te faire sourire. Si seulement je pouvais égoïstement te décrocher. Je suis en amour. À chaque fois que je te vois, je tombe en amour avec toi. On se demande bien pourquoi on est en toi. Pourquoi on tombe en dedans de toi. Aussi simpliste que cela puisse être, c'est parce que tu es cet être qui me fait rêver encore et encore, même si nous ne te méritons point. Je te remercie d'être dans la vie de tous et chacun, alors que tu nous souhaites à tous une bonne nuit. Le prochain est inspiré d'une œuvre de James Newton. La première fois que je l'ai vu, je suis vraiment resté paumé 15-20 minutes certains. Je me mets à marcher dans une forêt en un après-midi d'octobre. Une forêt dont le vent frais murmure une chanson aux airs automnaux à qui veut bien l'entendre. Dans cette forêt se trouve un tapis de flammes d'or, d'oranger, de rouge et de bronze. Ce tapis de flammes existe parce qu'on ne peut voir la feuille sans passer par le feu. De ce feu, j'aperçois cet ange à la chevelure entrelacée, couleur de l'innocence, portant chapeau et manteau de velours aux abîmes, des abîmes, et robe
de ces charbonniers. Curieux, je m'en approche. En se retournant, je me trouve perdu dans ses cieux. Sa peau semble tout aussi satinée que les sables auprès de la mère de Madeleine, mère de l'Acadie. Rose et Jane, je lui demande son nom. D'un sourire, le vent se lève et les flammes se mettent à danser en orchestration sous l'ordre de la brise. Elle me répond dans le canon. Kathleen, Kathleen, Kathleen. Voulant continuer mon chemin, elle me tend la main, couverte d'un gant de Suède. Il ne resterait qu'une ombrelle pour que le tableau soit parfait. Mais hélas. Ce n'est qu'en route que je remarque un bouquin au bras. Je n'ose en demander le contenu de ces pages. Le bruit de nos sabots crissant sur le sol entame la conversation et cela suffit amplement. D'un coup, nous arrivons à sa résidence, un manoir où est installé un banc à l'extérieur. Elle m'invite à m'y asseoir. J'y obéis. Refuser une telle invitation serait regrettable. Le son du silence s'ensuit d'un concerto ornithologique faisant arrêter tout le temps. Un gloussement et un sourire commun satisfaisant résultent. Le bruit d'enfant nous fait revenir à la réalité. C'est ici que nos chemins doivent se séparer. Un dernier baiser à la main en guise de remerciement. Un dernier plongeon oculaire. Et elle retourne vers les siens, m'invitant à repousser chemin. Ce fut bref mais inoubliable. En cet après-midi d'octobre, où ton nom y résonnera pour les siècles à venir, ô toi, muse immortalisée par ton mari, ô nom chanté par la brise automnale, Kathleen, Kathleen, Kathleen. Un petit dernier, inspiré d'un de nos grands qui vient de fêter son 97e anniversaire. Et dont le nom est tout simplement Célébration. Pendant longtemps, je ne vivais qu'avec envie, jalousant l'autre et son succès. Pendant longtemps, je ne fis que vivre dans une carapace de souhait. Maintenant, je me mets à la merci de ma vie que je remercie en portant un plumage de frais. Je m'appelle Anthony Delbecq, j'habite cette jungle qui est à Montréal et je vous souhaite à tous une bonne soirée.